Miss Mami Dushi. Konta nos esaki. Bon, Miss Mami Dushi ta un konsepto nobo. Bon, te ainda mi no a mira eu presentá. E ta un sertamen pa nos mamanan antiano, dus ku mamanan antiano ku bin di Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Saba ku Statia. Tur biba akinan na Hulanda por inskribí. Anto un sertamen ku ta bai mas riba e beyesa di paden bai pafó. Tur sertamen ku nos konosé awendia ta sertamennan ku ta enfoká hopi riba e beyesa físiko, ounke e beyesa físiko tambe ta hopi importante pasobra bo muestra bo kara, bo kurpa, bo apariensia ta bo tarheta di presentashon. Pero mas importante ta e beyesa di paden bin pafó, dus loke bo por trese na mesa pa loke ta kalidat, Kalidat, profesionalismo, konosementu, eseinan tambe ta un beyesa ku ta komplementá esun dje afó. Dus esei tambe mis mama Dushi ta trata di dje. Nos tin un sè di coach, un total di ocho coach en total, tur antiano, dus di Aruba i Kòrsou mayoria. Anteora einan lo ta bai e personanan enkargá den diferente ramo pa teach, pa coach e mamanan ku ta partisipá, duna nan mas konosementu, duna nan mas heramienta ku nan por traha riba nan mes i ta e mihó vershon di nan mes. Esaki ta eigenlijk un sertamen spesial pa damanan ku ta mama, no? Sí, solamente pa mama, eksaktamente. Pasobra ya e e e e e e merkado ta yen di e sertamennan tradishonal. Pa mama, pa esnan ku no ta mama of pa esnan soltero. Anto e pa mama tambe ta masha tiki atenshon of no sufisiente atenshon ta wòrdu duná. Dus mi ta kere esaki tambe ta un otro forma pa unu gradisí nos mamanan pasobra ya mamanan ta pilar di nos komunidat i tambe pa duna nan e rekonosementu nesesario ku nan meresé pasobra hopi bia ku nan mes ta lubida riba nan nan mes pasobra nan ta mama. Fe ora nan bira mama, nan úniko opshon den bida, nan úniko doel den bida ta e bienestar di su yunan, di nan yunan. Dus, hasiendo esei tambe nan ta lubida un tiki di nan mes, anto e sertamen aki tambe ta un tiki pa Corda nan he pa tempo pa mi mes tambe ta importante. Cuanto dama ta participa den e certamen? Nos ta ta acepta un total di ocho participante dor cu ta e prome ay, mi ke tin hopi, anteora ey te cu awor nos tin cuater cu a inscribi, dus bij deze tur esnan cu ke interesa nan por bay riba nos pagina web mismamidushi dot com, anteora nan ta lesa tur informacion y inscribi nan mes. Te ki dia por inscribi? E inskripshon ta abri te dia dieskuater di mart, djabièrnè, antobra djadumingu dieseis di mart nos tin e reunion general kaminda nos ta bai splika tur kos te den e detayenan mas chikitu na slinga. Esei ta riba un djadumingu atardi, pero esei ke mindi tambe si bo no a inskribí bo ke bin skucha Kiko di loke e ta trata, bo ta mas ku wèlkòm. Próksimamente nos ta bai publiká e adrès presis na Slinger na unda nos ta bai tin e reunion general. Di ki dia e sertamen mes ta bai tuma lugá anto na unda? E sertamen mes ta tuma lugá dia 25 di mei na Rotterdam. Un siman promé nos ta bai tin un rekapitulashon di tur e workshopnan ku nan a e mamanan a sigui. Anto dia 18 di mei, un siman promé, nan ta bai duna un presentashon di speech, nan ta un kompetensha, un presentashon di speech kaminda nan lo bai papia òf splika e públiko Kiko e workshopnan a enserá, kiko kiko ta nan a nifiká pa kada un di nan, anto di kiko ta e probecho ku nan a saka di djele. Finalmente nan a puntra bo Alexander di unda e idea aki a bini pa un sertamen pa mamanan antiano bibá na Hulanda. Bo sa e sertamen ta tei kaba manera mi a bisa bo, e ta un idea di un amiga di mi, Sudalis Andrisse, el a kuminsá kuné vários aña pasá. Anto era despues bo mesa corona cay aden, tur hende a stop cu tur actividad, despues corona tambe tur prijs a subi bay sky high, dus un gebouw cu bo ta huur antes treshen cuatershen awor bo ta paga mil doshen mil cincoshen euro p'e, dus esey tambe a pone mi ta kere cu tur hende a hala bek atras, mi tambe tabata e ta un concepto cu mi tambe kier haci cuminsa cune basta tempo caba, pero ya ora bo sinta weeg E e poder e capacidad financiero ke ta bay costa bo anto bo no ta cla p'e bo no ta hacié. E momento a yega anto mi di laga nos dal bay. Pero e biahe pa prome bia enfocando riba mamanan antiano, klopt? Juist, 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 juist. Bon, masha danki pa e informacion anto tur cos bon. Danki na e oportunidad cu bo a brinda mi tambe, mi ta masha contento, mi ta invita tur tur hende bishita nos pagina web. Lesa tur informashon, vooral e mamanan, nos mester di kuater, sinku mama mas pa inskribí, dus boso ta mas ku wèlkom. Danki.